Það verður skemmtilegt og bjart yfir sjónvarpi Símans Premium á nýju ári. Það kviknaði bókstaflega í símanum. Íslands skemmtun í hæsta gæðaflokki. Það ekki svona víst, það geti fundið hver þeir. Stærsta þáttaröð ársins, systrabönd. Það ekki mér að kenna þú og Tom eru gjaldfróta. Það bara víst þér að kenna. Ég græja þetta. Ég ekki allir sexy. Það komin helgi. Vinátta getur verið svo margvísleg. Auðvitað verða haldin jól. Þetta æðislegur réttur. Þetta gerir þér á ást. Skál. Ég vil leir þetta fyndið maður. Þínar þáttaraðir þegar hér hendar. Game's not over. Chris? John? I don't believe in demons. Welcome to the block. My best friend is trying to kill me. Kvikmyndir, stóraukið úrval af barnaefni. Æðislegt. Og besta sjónvarpi í heimi, enski boltinn. Allt þetta í sjónvarpi Símans Premium. Svona á sjónvarpi að vera.